Maidin mhaith, a chara. Tá sé go maith againn éirí. Tá an pháirc seo folamh. Beidh cuid mhór pictiúirí le breacadh. Breac-a-doodle-doo! Amharc air sin! Bláth deas ard mar thús. B'fhéidir nach seo an pictiúr is fearr a bhreacfaimid a pheann luaidhe, ach ní shílim gur chóir a bheith ag caoineadh faoi. Ó! Ní tusa a bhí ag caoineadh. Cé a bhí ann? Ó nach trua! Tá cuma chráite ar na buachaillí sin. Hi! Is mise Breacaí. Seo Peann Luaidhe, cara liom. An bhfuil sibh maith go leor? Lucht leanúna! Oh, níl fonn orm bheith ag gáire. Ní thig linn é a cheilt ar Bhreacaí. Mar atá 'fhios agat, muidinne an grúpa is mó ar domhan. Ceathrar le chéile! Ceathrar le chéile! Is mise Ronan, an buachaill greannmhar, sin Niall, an buachaill dóighiúil, Xavier, an buachaill mistéireach, enchanté, agus ná déanaimis dearmad de, Paul. Cén scéal leat? An ceathrú buachaill. Cad chuige a raibh sibh uilig ag caoineadh? Bhuel, bhí gig le bheith againne anseo inniu, ach mar a fheiceann tú, ní sin an chuma atá air anois. Níl aon rud againn anseo le seó a chur ar siúl. Céard a dhéanfaidh muid? Bhuel, thig linne rudaí iontacha a dhéanamh. Fan go bhfeicfidh sibh! Wow! Bláth! Dochreidte! Is é an rud is áille é ar domhan, ní fhaca mé a leithéid. Bhuel, thig linn pictiúr a bhreacadh d'aon rud atá de dhíth oraibh don ghig. Ní a Bhreacaí! Cá háit a dtosaímid a Néill? Cad é mar a chuireann sibh tús le gigeanna? Bíonn an áit lán dorcha agus bíonn gach éinne ag screadaíl, le háthas, ní le heagla. Bíonn toit agus léasair ann, bíonn bróga lonracha ormsa agus ansan. Tá fhios agamsa cad é a bhreacfaimid ar dtús. Mo bhróga lonracha! An t-ardán a shíl mé féin. Níos fearr arís, conas a dhéanaimid sin? Bhuel, caithfidh sé bheith ard ionas go dtig le gach duine sibh a fheiceáil, fiú na daoine ag an chúl, agus leathan go leor daoibh le bheith ag spraoi agus ag damhsa. Is cúlbhrat mór ard agus go leor spáis air fá choinne ceathrar le chéile! Sin é! Sin é ár n-ardán! Maith thú, a Bhreacaí! Maith thusa, a Phinn Luaidhe! Tá muid ar ais! Bainimis triail as, anois, i ndiaidh 3, 1, 2, 3! Tá rud éigin de dhíth orainn leis an fhuaim a ardú! An screadaíonn muid na focail? An gcluineann tú anois muid? Ceathrar, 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 le chéile, chéile, chéile. Níl sé seo ag oibriú, Xavier! Ó! Cad é a bhíonn agaibh de ghnáth le go gcluinfidh daoine sibh? Bíonn micreafón againne de ghnáth! Buartha, micreafón. Go breá, tá na callairí againn anois. Breacfaidh mé pictiúr de na micreafóin agus thig linn iad a cheangal de na callairí. Déanfaimid ciorcal mór le canadh isteach ann, hanla le greim a fháil air agus barr a bhfuil sreanga air. Seo ceann duitse. Agus 3 cinn eile. Anois, bainigí triail astu! Ceathrar! Sin anois mar Tá rud éigin ar iarraidh. Mothaíonn sé seo neamhghnách. Is féidir linn ár gceol féin a chloisteáil! Cá bhfuil an screadaíl? Ó, de ghnáth bíonn na sluaite ag na gigeanna. Agus gan na sluaite, ní féidir linn ceol! Caithfidh muid an scéal a scaipeadh. De ghnáth déanann muid póstaeirí éan a chur ó dhoras go doras. Céard faoi phóstaeirí? Eitleán a fháil ar cíos agus fógra a scríobh sa spéir. Céard faoi phóstaeirí? Sin é, a Phóil! Chomh cliste leat, a Bhreacaí! An dtig leat póstaer a dhéanamh le do thoil? Thig liom póstaer a dhéanamh cinnte. Cad é bhur mbarúil? Ar fheabhas! Ní fhaca mé cruthaíocht mar sin áit ar bith ar domhan riamh i mo shaol, a Bhreacaí. Maith an bhean. Níl a bhuíochas oraibh. Cuirimis suas é go bhfeicfimid an dtabharfaidh duine ar bith. Aird é! Tá lucht leanúna mór acu. Seo amhrán do chailín agus peann luaidhe an-speisialta. Chuidigh siad go mór linn inniu nuair a bhí muid i bponc. Léirigh siad dúinn go dtarlaíonn rudaí iontacha le cruthaíocht agus samhlaíocht. 1, 2, 3, 4.